Assalamualaikum dostlar, sizlerle birge Ali Kizit. Bugün bizler telefonga arnalgan oyun Doctor Master 3D degen oyunu oynaytyn bolamız. Ya dostlar, davayte like'larımdı körmey jatıp basıñızdar jäne de kanalga tirkelemiz. Üminde podpisatsiya degen kızıl knopka dostlar, davayte tirkelip ar karay smela körey berek. Karañdar, bizdege nowkastar kelip tur. Biz yağni doktor bolamız. Doktor bolıp, däriger bolıp, yağni barlığın emdeytin bolamız. Karañdar, birinci dengey, yağni birinci uruben. Bizge endi birinci uruvende, короче, мынандай ёжиктің тікендері, ёжик кірпі бар ғой, кірпінің тікендері кіріп кеткен достар. Соны қазір емдейтін боламыз. Қараңдар, біз бірінші бұны тазалап аламыз тікендерін, и содан кейін спрей шашамыз. Жақсы, біз еще бұлардан ақша аламыз достар, қазір қараңдар. Так, шаштым и жапсып саймыз. Давай, давай, төменге қарай. О, достар, қараңдар, бізге қанша берді? Бізге ештеңе бермеді ме? Ақша бермеді ғой бізге, тегін емдедік пе не? Так, мынау тілін төменге түсір дейді. О, $50 берді. Так, енді достар, қараңдар, мынау Майнкрафттағы нелеріміз, кристалдар емес па? Жоқ, ойнап айтам. Бұл деген достар, ой, мен қара. Боксерский не ғой, мынау? Боксерский типа груша. Короче, тамағындағы микробтарды, ана жүтел, қақырық бар ғой, соларды тазалап жатырмыз, қараңдар. Әнші екен ғой мынау. База жоқ, так, екінші уровеньге өттік. Енді үшінші уровень жотамыз саған. Сізге не керек? Так, сізге мыналарды қойып шығуымыз керек, те, жақсы. Так, мынау жүрек тексеретін ба, білмей, бірдеңе ғой мынау деген, короче. Ия, қараңдар, жүрек соққысын тексереді достар, қараңдар, жүгірейін деп отырмын. Жүріп келатыр, давай, жүгір. Жүгір, давай. Жүгір, жүгіріп келатыр. Смело, смело. Ана толтыруымыз керек достар, қараңдар, жүгірді и мәз болып тұр ғой. Жақсы, денсаулығың мықты екен. Ойбай, достар, қараңдар. Йо! Мынаны қараңдар, Йошиге кіріп кеткен ғой, жүректі айтады енді. Қара, суыру керек еще жүрек. Ойбай, бая бала кезде маған да кіріп кетіп еді, тапочкамен жүргенде. Резин тапочкалары болады ғой сондайлар, бастарыңызда өтті ма? Ойбай. Бірақ сол кезде біз мынандай доктор моктерді білмейді екенбіз. Біз қолмен сразу сол жерін суырып аламыз ғой тіптіке. И қанап тұрады, бейді қатып қалады, қатқанша жүреміз ғой. Микроб деген заттарды білмейді екенбіз ғой сондай. Араларында бар ма сондайлар, комментария жазып кетіңдер. Так, одан кейін біздер маз жағып, мына ісігін, короче, кетіреміз екен достар, қараңдар. Ой, жақсы болды. Да, мынандай жапсырамыз еще. Ликопластермен былай жапсырып саймыз. Ал енді достар, қараңдар, ойбай, операция жасайын деп жатыр. Ал жоқ, мына жерде хирург құлап қалды достар. Қолының бәрі кір-кір болып қалды. Я қолдарын сүртеміз, мынау хирург қой достар. Хирургтар қазір операция жасайды, мынау қолын. Қолын сабындаймыз, оң қолын сабындамайсың ба сонда, қалай болып кетті бұл? Так, енді екінші қолына сабынды тигізуіміз керек. Бүйтіп жуамыз екен ғой, қараңдар. Екінші қолы мынау деген вообще не істеген жоқ қой, сабындаған жоқ достар. Қараңдар, так, перчатканы енді қолымызды перчаткеге саламыз. Вот достар, қараңдар, хирург дайын, уже операция жасай беруге болады. Так, бізге мынандай бірдеңе ашылды дейді, ашасың ба дейді, жоқ дейміз біз. Так, қараңдар, мынау асқазаныма бірдеңесі ауырып тұр, ісіп кеткен екен. Так, мынау узи ғой достар, узиде өсіп мынандай бірдеңе жағады, маз ба? Короче, міне, қазір біз узиге түсіреміз достар. Мына асқазанда не бар екен, не жұтып қойғансың ба, ауырмау? Так, мынау деген бөтекесі ма? Так, ой, міне, тастар тұр екен ана жерде. Болды, анықтап бердік. $20 алып алдық қой, соған 40 бірдеңе мың теңге, 50 бірдеңе мың теңге алып алдық, короче. Так, енді мынау не? Так, мынаны жасылға қоюымыз керек. Тістерін қара достар, рентгенге түсіріп отырық, тістері қисайып кеткен. Так, тістерін орнына қойып береміз. Жақсы, тісің күліп тұра берсе, сөйтіп $100 алдық достар. Бұдан да бір 46 мың 45 мың теңге алдық. Так, мынау МРТ-ға түсейін деп жатыр ма? Ей, мыналар шеш, темір заттар болмайды мыналар. Мынау жынданады ғой еще, қолыңды дұрысса, басыңды дұрысса, давай. МРТ-ға түсейін деп жатырсың, сөйтіп мынау ұстап тұрып бүйтіп лақтырып жібереміз достар. Міне, МРТ деген осыған мен де бір түсіп көрдім өткенде. Так, енді достар, қараңдар. Ойбай, мынау не пәле? Фу, ушаш, стихлофоз, давай. Ар жақта врач не қарап отыр? Давай, улаймыз достар, қараңдар, құлатамыз газынан. Походу өлтіреміз, давай. Ша бәлекет, қара, пинцетпен ұстаймыз да. Так, ұстаймыз, ұстатпайды мынау. Ұстадым достар. Фу, мына жерге салып тастағанбыз. Сразу жоқ қылып жіберің оны. Так, мынаны енді ашамыз былай. Қара, қабығын ашамыз еще. Мынаны былай жабыстырамыз. Достар, кәдімгідей шынайы ойын ғой мынау деген. Тема ғой, тема. Так, енді мына жерде сәлем доктор дейді. Так, мына жерде сен кімсің дейді, сен не істеп жүрсің дейді мына жерде. Давайте сен не істеп жүрсің деп көрейік. Мен, короче, жұмысқа келіп едім. Енді не істейміз біз сені?
Давай енді мен саған көмектесейін бірдеңе дейді. Жоқ, маған кетші, маған түшінек байды, маған ойбай не істейін дәдің ол. Сори, өй, кетші шынды бейшара. О, ма? Нанды жұмыс, о, достар, қараңдар. Яғы жүгіреміз, мәә, нағар, есіктерді ашты. Біз операцияға жүгіріп баратырмыз, на, балондар азайып баратыр. Азайып баратыр, достар, тек, балондарды аламыз. Давай, ё, нағара. Операция үлгеруіміз керек, ана науқас не қалмай тұрғанда, тек, балондарды аламыз. Мә, дихтания нағар, ойбай, анау кім алдына жүгіріп жүрген, давай, балон шықшыш. О, балон, так, азоттар ғой, тип андай, оттегі, давай, ойбай. Ойбай, жетеміз, достар, смело, ох, үлгердік, ё, үлгердік. Так, енді не істеп тұр, мынау жаңа ағы емес па, өзіңе түскен, так, киімін көтер, давай. Көтер, мен сенің қазір жүректерін, о, тыңдаймыз, достар, қараңдар, дүк-дүк-дүк-дүк. Нормально, так, бөтекелерін қалай. Аха, дүк-дүк-дүк-дүк, жұмыс жасап тұр, енді қай жерін тексереміз. Так, мына жаңа оң жағында не бар еді? Өкпе ма? Өкпен тексеріп отыр ма? Так, мына екінші почек ма? Асқазан ба? Бірдеңелер тексеріп отыр. Ой, жақсы екен. $1460 таптық, достар. Біздер 12-ші уровеньге келдік. Тағы да бірдеңе ашылып тұр. Ашпаймыз. Так, 13-ші уровень бізге балтақпен біреу келіп тұр. Гипсогордон деп қой. Гипсті, короче, сындырамыз, достар. Қараңдар, гипсті кесіп отырмыз. Смело. О, гипсогордон деген қалай кетті. Так, гипсті сындырамыз. Вот. Так, былай кесеміз. Мә, кесілмейді, қалың ғой, достар, мынау дегені. Так, былай. Үшеуі қалды, қалай кесеміз? А, біреуі қалды. А, кесілді, достар, қара. Енді сындырамыз. Мә, мынау деген күшті момент қой, да? Путук-путук, ұрып-ұрып сындырамыз. Так, жақсы, мына жағында. Астын ұр. Ұр, о, сынды, достар. Е, аяғы өте керемет, жақсы екен деп тұр ғой, короче. Мәз болып отыр. Бәнекен! А! Қайырлып капот ашылып кеткен мынаның! Или не болып кеткен ол? Үші! Бірнағы айтамыз енді. Мен ағар бірдеңе... А! Жоқ, бірдеңе қатып қалған ба бетіне? Так, тазалаймыз. Йоу, көгеріп кеткен ба? Білмеймін, бірдеңе, достар. Но, мен деген салонда отырған сияқтын, педикюр ма, бірдеңе жасап отырған сияқтын, маникюр ма. Педикюр ғой, аяқтыққа педикюр дейтін бе? Так, жақсы, достар, мәз болды. Ой, осы өзіңді істесең ба дейін ғой. Так, бізге тағы да тіс жайлы айтып тұр, аласың ба дейді, жоқ дейді. Мә, мына боксер келіп тұр, достар, қараңдар. Боксердің аузында ғана қорғайтын зат түсіп кеткен ғой, тістері сынып қалған, достар. Тіс алып берші дейді маған, жақсы. Мен бір универсал дәрігер екен, стоматолог, бүткіл зат істеймін, хирург. Так, енді істеймін мынаны. Енді, а, мына дақтарды алып тастаймын. Ой, мына зубочистка, өзің тазалай салсаң болмай ма? Мына дақ алынбайды. Қатып қалған адақты атауы, а, болды, алынды. Так, енді ағартып береміз, достар, қараңдар, тістерін ағартамыз. Аха, так, ар жағында да қалды, оны ағарама. О! Жоқта, мақша бересің ба маған, или бір удар бересің ба? Қалай болды, о, $180 берді, жақсы, заман, баса бер. Енді сен, йо, бас шарлық келген, достар, қараңдар. Масқара! О, ашамыз ба еще бұны? Сип, мынау батекеге себетін зат емес па, ана еш шығармайтын. Так, себеміз, шаш өсіріп берейін ба, не істейін енді? $50 алдым, так, енді. Ой, қара, лазермен шаш өсіріп жатырмын шынымен, достар. Мә, мына қара, шаш түсіп қалған жеріңе шаш өсіріп бердім. Ес, деп қояды, шаш егіп берген соң ғой, атауы. Тағы келді мынау. Мә, енді құлағы бітіп қалған, достар, қараңдар, аппаратпен құлағын тазалаймыз. Ша, бәлекет. Тамақ жеп отқандар, ренжімеңіздер. Ну, жүре ме өзі былай? А, бейт-бейт шаша беру керек пе әлі? О, суын ағызып, ішін шайды енді боқтар тазалаймыз. Так, мына доктор жүгіріп келді, и микроскопқа көзін салып еді, ішінде паразиттерді көріп тұрмыз. Паразиттер жоқ боламыз. Болды ма? Мә, паразиттер толып жүр ғой ішінде, бәрін кетіру керекпіз. Йо, ана бастығы келді, достар, қараңдар паразиттің. Микроб қой, мына микробтар, қара, басып атым, болды, е, жеңдік. Смело, о-хоу. Так, енді, мына жерде не істеп отыр? А, мына басын сындырамыз, достар, қараңдар. Сындырамыз. Ой, сынбай қалды. Давай. Ой, сынбай қалды, дәл ортасына қою керек ғой, мә. Сынбайды ғой, мынау. А, ұрып, короче, содан кейін бүйтіп тартамыз екен ғой, да? Йо, укол саламыз, ана қыз қорқып отыр. Так, мен саңға салайын, толтырайын ішін. Давай, до конца тартамыз. Ооо. Уколдан қорқасыздар ма, достар? Комментарияға жазып кетіңдер. Ей, салмайын ба мен енді анаған? О, укол дайында деп атқан шығар.
Эк, уйбай, аркасында нелер өсүп кеткен аны деген. Так, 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 так. Ах, мына кара. Шы. Шы белекет. Не болот ну? Бу ишин бир деңесин тартып алып отурмун, эрин бе. Бу достор карандыр. Давай, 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 давай. Бир деңесин алдым, короче. Так, энди мындай мазды жагып тастайбыз, смело. Маз жагууга келгенде чибермиз айтырмын мен. Болду смело, гудты 180 доллар берди го. Мына врач болу керек экен го, акчанын бери осуларда экен го, караңдар. Так, мына татуировканы кетип берчи дейди, азыр мен саган өмүппен кетирип берейин. Так, болду ма? А, жок, башкача жазуу чыкты, мен юк бит. Так. А, мен кетиремиз осы канда лазер мен. Шак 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 эт. Мына кара татуировка жапсырып алган бурун. Так, жуудук го жаңы көрүндөр ме? Энди кетиремиз. Вот, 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 қып қызылып қалды енді. Өйсіп жүресің енді 2 ай. Содан кейін кетеді. Демек бізге тағы да бірдеңе беріп тұр. И біз ары қарай өтеміз. Қараңдар, ренген. Енді бізге аяғы сынған екен ғой. Мә, аяқ қалай-қалай аяғы сынып кетті. Йо, енді ренгенді осы жерге ұстап тұрамыз. Аяғын емдейміз бе? А, орап береміз, да? Жақсы, ораймыз осы, қараңдар. Сүйектер орнына келу керек. Е, болды ма, үйіңде де жасасаң болады. Осыны құрсын, аяғын сынған белгілі ғой. Так, мынау не істеп тұр? Науқас келіп тұр бізге, так, мына фонарикпен. Короче, а, көзін емдеу керек, көз дұрыс көре ме? Қара, давай, мына жаққа қара. Жақсы, солға, оңға, солға. Нормально, көзің жақсы екен, болды фонарикке қарап тұр екенсің. Енді аяғына, аяғын ұрамыз. Қара, давай. Аяғын ұрамыз, дұрыс болды ма? Нормально ма? О, күлді ғой, өйтті ғой, көзің қысты ғой, болды ғой. Смело, достар. Тағы да бізге бірдеңе ашылып тұр. Жоқ, біз ашпаймыз, ары қарай кетеміз. Ойбай, мынау не қырынбаған ба деп. Аяғын қырып беруге енмеймін. Маған келіп тұр ма құрсын? Йоу, или мына жер бірдеңе істеуіміз керек па қазір? Эх, қырамыз қап қалың болғанша жүргенің қалай кетті? Эх, укол салуымыз керек па? А, или мына заттарды кетіру керек па? Бірдеңелерді кетіріп отырық, достар, қараңдар мынау. Тамыр ма? Так, кетіріп отырық ал. Ана жерің басқа жерінен жүні түспейді тек сол жерін өзі ойдым басқа аяқтары тап таза ғой. Так, енді бізге мынаны алып, мынаған құй дейді. Ал, мынаны алып, мынаған құй дейді. Ал, мынау биология болып кетті ма, химия болып кетті ма, не болып кетті мынау? Так, енді бізге, короче, мына кроватьты жатқа, мынандай қылып істе дейді. Так, басын төменге қарай, басын төменге қарай. О. О, аяғын жоғары қарай. О, болды ғой, бас сөйтіп алды. Комфорт саған. Так, енді 26-шы уровень, 27-ге келдік. Так, мына арқасында заттарды бинттерді ана нелер орап қойған ғой. Олар жинейміз осылар қараңдар. Арқасы тартық болған ғой чиппен. Короче, а. Давай, о. И мынау, о, о, арқасы босақ болған шығар. Енді киімімді кигіземіз. И мынаны төменге қарай түсіреміз. Болды, смело. Өзің кисең болады ғой, құрсын. Не бар? Маған кигіздіріп. Так, енді ойбай тоққа түскен тоқтасын дейді, інің сенің жоқтасын деген осы ғой. Міне достар, қараңдар, тоққа түскен екен. Так, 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 так. Енді бұл тоққа түскенде, короче, біздер так, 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 қалай істейміз? Бүйтіп басып тұрамыз. А, қараңдар, қанша макс. Мы бірталай ел тоққа түскен екен, достар, қараңдар. Оң қолына кигіземіз, мынаны сол қолына кигіземіз. Ламшық жанат шығар, достар, қараңдар, кесе. Анан қара, йо, тоқ тартып аламыз бойынан. Давай, баса бер, баса бер, баса бер, баса бер, баса бер, баса бер. О, орнына келді достар, қараңдар. Тоққа түсіп, короче, қорқып қалған ғой, бойында тоқ бар. Так, енді спиричті аламыз, сарын аламыз. Мынаған құямыз ба? Так, а, мынаны басамын. Былай итереміз осы, қараңдар. Йо, базар жоқ. Так, сары енді қызылға. Қызылды аламыз. Енді қызылға құямыз, давай. Мынаны қараңдар, достар. Йо, керемет ойын ғой, мынау деген кәдімгі. Так, бір 24 сағат доктор болдық па біз, короче, мына қара. Так, ары қарай и мынаны бүйтіп тастаймыз, көкті толтырамыз, болды, изи. А, система ма бірдеңе ғой, сондай заттар салдық, короче. Әртүрлі мә, мына жерде енді мынаны шығаруымыз керек болса, алсаң керек болса, жаңылтпаш. Так, мынау есік былай кетеді. Мынау сырылмайды да. Мә, достар, мына қара, тұра тұр, ей, мә, осындай ойын күшті еді ма, ұнайтын еді. Так, а, мынаны жібереміз. Мынаны жібереміз. Мынаны жібереміз, мынаны басамыз сосын. Давай, кеттік. О, доктор кетір, алып кет. Аха. Йо, керемет достар, 30-шы левел, енді 31-ге өттік. Так, қолында бірдеңелері бар екен ананың. Қолын, короче, мазел шығып кеткен ба, білмеймін, бірдеңесі шығып кеткен, қызарып кеткен. Так, маз жағамыз, әйтеуір маз, әйтеуір маз дайын.
Так, Mazda көп пул жагамызда и орап тастаймыз ғой мә. Mazda тек бір жерге ораймыз ғой деп еле. Орай береміз, орай береміз, орай береміз, орай береміз. Мә саған керек болса. Қабат қабат қалып, мә, неше рет орадым мен болар ай. Е, болар құрсын. Мә, дұсырна бар әлі орап отырмын мен. Мына жаққа оралмай ма? А, оралады екен ғой. Йоу, бәсе. Болды, болды. Ана үйіңге барғасын алып қоярсың жартысын. Так, мына кальциосы қолынан шықпай қалған достар, осындай жағдай бола ма? Қараңдар, кальциосы қолынан шықпай қалған, ісіп кеткен, қолы ісіп, уже тарылып қалған. Енді мынаны қазір біздер бүйтіп-бүйтіп, біздер де былай ғой, пә, пә дейміз де, дәймен түкіріктеп жеп, пә дейміз де, де, мамаларыңа сұрақ көріңдер, сөйтіп шығарғанша. Ал мыналар врачқа жүгінеді екен, қараңдар, ойбай шықпай жатыр достар, ой-ой-ой, қолын жұлып алармын, давай шықты, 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 осы кальционы маған тастап кетесің бе? Ламбардқа тапсырып жіберейін. Так, жақсы деп жатыр. О, қол қызарып қалыпты қасқан. Так, енді мына жігіт не қыл дейді? Бізге мына жігіт асқазанына тиін жұтып қойдым дейді. Соны магнит арқылы шығарып берші дейді. О. Давай. Давай. Шықпай ма оны тиін? Бәс, қазір тат. О, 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 о. Міне, міне, міне. О, о, мә, магнит арқылы да шығару болады екен ғой, достар, қараңдар. Үйсіп, үйсіп те. Йо, мына қараңдар. Так. Аха. Так, так, так. Енді былай, ей, мына жүрмей қалды оно. Так, арттан келейін былай. Вот. Так, тағы да. Вот, достар, қараңдар. Вот, керемет. О, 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 кекір, кекір, кекір. Әне шықты, достар. Йо, керемет ойын, достар. Мынау батыр. Так, мынау не жындан жүр, Жан-Клод Ван Дамм құсап. Есікті ашып тю. Науқастар жатыр дегендей, мынау врачың жындау. Так, температурасы көтеріліп кеткен, достар, қараңдар, қызғыны кәдімгідей көтеріліп кеткен. Біздер бетін кәдімгі терісін бәрін буымен бүйтіп сүртеміз. А, салқындататын ғой. Салқындатамыз, и аузына дәрінің бәрін құямыз, достар, қара. Ой, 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 витамин, ситамин. Так, мә, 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 қағып ал, ой, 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 болар. Витамин қалды ма басқаларына? Так, нормали, мә, мына витаминнен кейін қызығым түспесе білмеймін. Енді келіп тұр достар, витаминді көп ішіп қойдым, асқазаным ауырып тұр деп. Так, а, мен докторша жазамын достар, қараңдар. Йо, бүйт-бүйт-бүйт тастасам болмайды да. Бүйтсем бола ма? Ойбай, мен мына сөзіңе түсінбеймін ғой. Аха, деп кетіп жатыр. Так, сізге ше, сіздің асқазан, мә, доктордың жазуларына шынымен түсінбейміз ғой біздер деген. Так, бас ба. Ойбай, түсінбей қалды. Баса бер, баса бер. Аха, докторлар прикол істей ма бірдеңе ғой. Так, енді мына жерге бізге көкке, короче, сарыны қосу керек дей ма, көктен аламыз. Ал, и мына жерге, мына жерге келіп құямыз. Ал, сарына келеміз. Сарын аламыз. И мына жерге құямыз, осы қараңдар. Енді мынаның арқасына тамызамыз ба? Ал, таңып болса. Ал, қалай болып жатыр? А, болды. Енді сипалаймыз. Жағамыз. Вот енді бірден жапсырып тастаймыз, а? Жоқ, кетті, достар, қараңдар. Йо, 36-шы өрменді өттік, енді 37-ге келдік, достар. Давайте осы жерден видеоны аяқтайық. Екінші бөлімін күтеміз десеңдер комментарияға жазып, лайктарыңды міндетті түрде басыңыздар. Біз ары қарай өте береміз, достар. Келесі екінші бөлімінде жолыққанша аман сау болыңыздар. Мына жерде шыққан екі видеоны міндетті түрде көріңіздер. Және де екінші канал, үшінші каналым бар екенін ұмытып кетпеңіздер. Сілтемесі төменде немесе alik.kz2, alik.kz3 деп іздеңдер. Каналдарым шығады, сол жақта видеоларды көріңдер. Аман сау болыңыздар. Давайте.